Hnub no ces los mus tsev lawm nawb, los mus rau yav toj siab los mus saib kuv niam thiab kuv aib lawv nyob rau yav toj siab lawm os. Lub neej nyob toj siab ces zoo li no xwb nawb. Peb lub neej Hmoob nyob rau toj siab ces kev phem li no. Muab thaij rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib, cov uas nyob toj siab ces yeej pom pom lawm, tab sis cov nyob rau yav nram nroog ces lawv tsis paub hais tias txoj kev pais toj siab nws zoo li cas yom. Kev phem phem xwb os. Tiam sis yus niam thiab yus txiv nyob rau yav toj siab lawm ces txawm kev phem li cas los yuav tau los mus nawb. Muaj kab mob ntev ntev no twb tsis laib los mus li lawm, txij thaum kuv txiv xiam los tas no ces tsis tau los mus saib kuv aib thiab kuv niam lawv lawm. Ces hnub no kuv thiab kuv ob tug niam laus peb peb leeg, peb los mus saib kuv niam thiab kuv aib nkawd lawm nawb. Kuv txiv tsis nyob lawm, tshuav nkawd lawm xwb. Ces hnub no los mus saib nkawd ces cov lam no tuaj tos peb nawb. Lub neej mus toj siab ces tsis muaj npav caij li os, caij los mus taus xwb. Cov tod yog cov tuaj tos peb nawb, tuaj pab thauj khoom thiab tuaj thauj peb. Lub neej nyob toj siab ces zoo li no xwb os lawv. Nce mus rau yav toj siab ces kev phem phem kawg li nawb. Yog tias tsis keej ces mus tsis laib li nawb, kev phem phem kawg li os. Lawv cov ib txwm nyob rau yav pem no ces lawv keej keej tsheb nawb. No twb tseem yog kev zoo yom, tsis tau txog qhov kev phem phem na. Lawv keej keej tsheb lawv thiaj mus tau xwb os. Peb cov nyob rau nram nroog ces peb mus tsis laib li nawb, peb cab ntau xwb nawb. Lub caij no twb tsis tau los nag heev es kev thiaj tseem mus laib, yog hais tias yog lub caij los los nag thiab ntshe mus tsis tau lawm nawb. Lawv cov uas keej tsheb saib los mus pom laib lawm xwb. Tiam sis cov kev no phem heev li nawb. Thaij li no ces co li co lawm xwb, tseem muaj tej ntu phem tshaj no thiab. Tiam sis tej ntu phem phem no ces thaij tsis laib lawm, ces tsis thaij nawb, thaij tej ntu zoo zoo xwb. Tej ntu no ces tseem zoo khiav heev, tiam sis muaj tej ntu ces muaj pob zeb heev li. Ces tsis tau thaij tej ntu na, ces thaij tej ntu no rau peb sawv daws tau saib hais tias lub neej los mus toj siab es nws zoo li cas na yom, ces zoo li no xwb nawb, kho kho siab kawg li os. Tiam sis yus niam thiab yus txiv nyob rau rooj teb no los yog nyob rau yav toj siab no, txawm phem npaum twg los yus yeej los mus li nawb. Kho siab tiag tiag li os, lub caij no yog thaum sawv ntxov nawb, no no kawg li. Caij no yog thaum lub 3 hlis, ces no no na, nyob rau yav toj siab ces no tiag tiag li. Cua tuaj ntxig txias zias xwb nawb. Ntu no kev tseem zoo zoo kawg li os, tsis tau txog ntu kev phem li nawb. Ces peb twb yuav txog lawm, peb twb yuav txog zos Hmoob lawm nawb, txog kuv aib nkawd lub zos, kuv niam lub zos lawm. No yog ntawm lub zos Thav Cauv na, no yog txoj ncauj ke peb mus tsev. No yog kuv aib nkawd lub tsev. Lawv lub zos ces nyob zoo no xwb na, no yog pem qaum zos. Tim no yog lub zos sab tid no na. Lawv lub zos Thav Cauv ces zoo no xwb. Zoo li no, ntxeev dua sab tod lawm na, sab tod kuj tseem muaj tsev thiab. Ces sab tim no ces yog hav zoov xwb na. Sab tim no yog hav zoov xwb. Lawv nyob nram no ces lawv mus nqa dej puag nram no, nqa dej puag nram no na. Lawv zos ces nyob li no, ntsia ntsoov tim no ces yog hav zoov xwb. Thiab no ces hav zoov roob, hav zoov laus na. Ntsia ntsoov no xwb. Lawv muab kuv txiv coj mus tso rau ntawm lub roob no, qhov kaj kaj ntawd na. Ces kuv txiv nyob ze ze ntawm kuv txiv lub tsev ntawd thiab xwb os. Zoo no xwb na, lawv lub zos Thav Cauv no. Lawv lub zos Thav Cauv zoo no xwb na. Tuaj txog zos no kho kho siab kawg. Nyab nkawd lub tsev, nyab nkawd lub tsev zoo no na. Li no xwb. Hnub no peb tuaj mus saib kuv txiv os. Nce toj nce toj, peb tuaj puag nram kwj ha tuaj pem no. Yog qhov pem ko, yuav txog na. Ua zoo thiab qhov ntawm koj sub nej los. Sab dhau. Qhov no yog kuv cov nyiaj thiab kuv tsev paj. Niam loj Maiv, koj tig tuaj tom no, koj pab tsis. Peb cov viv ncaus los tom Vias los saib kuv txiv os. Txog kuv txiv tsev. Mus ib ntag. No maiv dag tiag. Tuaj txog kuv txiv chaw os, kuv txiv lub tsev os. Ntoo los dav. Txog kuv txiv lub tsev. Kuv txiv, peb tuaj saib koj. Kuv nrog kuv nyab tuaj pub npua na, tsaus ntuj lawm es wb tuaj pub npua hmo xwb na, es nqa qos tuaj tsoo rau noj. Lub neej nyob toj siab ces tsoo qos li no rau npua noj xwb na. Thaum sawv ntxov ces tov txua tuaj, tav su ces tsis pub lawm na. Ho tsaus ntuj ces nqa qos li no tuaj tsuav rau noj. Lawv noj tau ntxim ntxim qab kawg li os. No yog kuv nyab nkawd cov npua, los tsis tau tag na. Tiam sis nws tsis los ces nws ua cas nej li, nws ua kuv ntshai nej xwb. Npua no nyab nkawd muab txhuam txhuam es ntshai kuv. Ob tug me nyuam me me nrad, yog tus niam, niam quav yug na. Tuag tag lawm es tshuav peb tug lawm xwb os. Nyab nkawd cov npua kheev kheev no es rog rog thiab zoo nkauj kawg na. Tag kis ces nyab nkawd twb yuav muab tus tod tua rau peb noj lawm no. Zoo siab kawg os, tau los pom kuv nyab nkawd thiab pom nkawd tej tsiaj txhu no mas zoo zoo siab kawg li os. Lub neej nyob toj siab ces zoo li no xwb. Rov qab los pom no ces rov qab nco txog kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej nyob puag pem qub zog thaum ub nawb. Kho siab tiag tiag os, nej leej twg puas tau nyob lub neej li no dua? No mas kho siab tiag tiag li na. Sawv ntxov tsees ces twb yuav mus pub npua, cuab npua zom zaws li na. No mas qab tiag tiag, tag li os, tau pub npua thiab. Kho siab kawg li os. No yog tus npua uas kuv mus saib yuav tua rau kuv niam noj no. Kuv tseg tau ib qho nyiaj, kuv hais rau kuv niam hais tias kuv yuav coj mus yuav ib tug npua es coj los rau kuv niam tau noj. Ces kuv yuav tus npua no tua rau kuv niam noj na. Thaj tsam 2 lab ntawm no. Nej yuav niag no los? Ces muab hais kom nws mus hauv nkuaj los. Yuav cas thiaj ntes laib nws. Tus npua no rog rog kawg li os. Lub neej Hmoob toj siab ces lawv pub npua li no xwb, tab sis npua rog kawg li na. Ces tag kis yuav tua tus npua no noj. Hnub no kuv yuav tua tus npua no noj na. Nyob toj siab ces dob npua li no na, tsis paub hais tias nej puas dob los. Tsis npua, kuv npua, kuv yuav na. Hnub no kuv tus nyab thiab tus nus nkawd muab ib tug npua hu peb cov viv ncaus plig es tu tu siab kawg li os, es kuv thiaj quaj quaj. Yus ncaim niam thiab txiv nyab mus pais los ntev ntev es yus nrov tuaj txog es lawv muab npua hu yus plig, qee yus me ntsuj yus tu tu siab kawg li. Es ua nqaij noj nchuav ntws los tsis pom yus txiv yus tej niam hluas sawv koom pw los nrog yus noj, tu tu siab kawg li os, es kuv quaj quaj. Neeg tuaj coob li coob, tsis muaj ib tug neeg yus paub, tsis muaj ib tug neeg yog yus txiv, tsis yog yus tej niam hluas, es tu tu siab kawg li os. Ua nqaij noj nchuav ntws los yus txiv sawv tsis tau qhov twg los nrog yus noj lawm. Lam nyob ces twb tsis tu siab npaum no thiab. Es hnub no ua plig, kuv tus txiv hluas yuav tau ib tug me tshiab, kuv coj tuaj saib peb thiab mas haj yam tu siab thiab. Tsoom phooj ywg, kwv tij neej tsa tuaj zom zaws, tiam sis tsis pom kuv txiv lawm. Rov qab los txog tsev ces vaj tsev khoob lug, tsis pom kuv txiv lawv lawm. Kwv tij neej tsa tuaj noj nchuav ntws tsis pom kuv txiv sawv qhov twg li, tu tu siab kawg li os. Tej viv ncaus noj zom zaws los tsis pom kuv tus niam.